Dans l'humidité fraîche d'un sous-bois, à l'ombre des fougères et des mousses, vit une petite araignée discrète mais élégante, la Metellina segmentata. Regardez-la avancer, pattes fines, rayées de rouge et de noir, sur sa toile orbiculaire si délicate. Cette araignée de la famille des Tétraniatidés est une habitante typique des forêts européennes. Elle tisse sa toile verticale entre les herbes ou les basses branches, souvent à hauteur de genoux. Avec ses 6 à 9 mm, elle n'impressionne pas par sa taille mais par sa patience. Elle attend, immobile, que le moindre insecte vienne se prendre dans ses fils gluants. Ici, elle répare un fil cassé. Là, elle enveloppe une petite proie. Une vie rythmée par la chasse et l'entretien de son piège invisible. Mais regardez bien son abdomen. Quelque chose d'étrange s'y accroche. Une petite forme blanchâtre, presque transparente. Ce n'est pas une excroissance, c'est une larve d'ichneumon, un parasitoïde. Il y a quelques jours ou semaines, une guêpe ichneumoniide, femelle, probablement du genre Magaitara ou un proche parent du groupe Polysphincta, a repéré cette Metellina. Elle l'a brièvement paralysée avec son dard, puis a pondu un œuf unique à la surface de son abdomen. Une fois l'œuf éclos, la toute petite larve s'est fixée là, comme une tique externe, et a commencé à percer la cuticule pour boire les fluides de l'araignée, sans la tuer. C'est le génie terrifiant des parasitoïdes. La Metellina continue de vivre presque normalement pendant que la larve grossit lentement en se nourrissant de son hôte. Elle prélève juste assez pour grandir sans endommager les organes vitaux, pour l'instant. L'araignée chasse, tisse, répare, ignorant qu'elle porte son propre bourreau. Bientôt, peut-être dans quelques jours, la larve aura atteint son dernier stade. Elle injectera alors des substances qui détourneront le comportement de l'araignée pour protéger la future chrysalide de la guêpe. Et une fois la protection terminée, la larve achèvera son hôte, le videra, puis se nymphosera. La nature dans toute sa beauté cruelle.